suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia fiafia foi ae le ua pele lenei taeao e toe ofo ma faafeiloai atu ma talia fiafia mai oe a le tatou polokalame masani lenei vaiaso taitasi o le lesona o le faamoemoe. Faamoemoe o le a faamanuiaina uma i tatou lenei a taeao e ala i le suesueina o le Afioga Paia a le Atua. Ia mai foi se faamalosi, ia a o se lapataiga foi le gata mo oe, ia a faapea foi matou o le a galulue ma auauna i lenei taeao. Toe faatalofa ma faafeiloai atu, talia ma le fiafia mai oe le ua pele lenei taeao fou. Le gata e le faagaloina i latou o le uluai taimi lenei ua maimoa ma faafofoga ai le polokalame lenei o le lesona o le faamoemoe. Ia e fiafia foi e faafeiloai ma talia fiafia mai oe ai le suesuega o le aso. Ia tatou te le i amata la i le faasoa po o le suesuega o le Afioga Paia a le Atua lenei taeao, o le a valaaulia o le a tatou saili i le Atua e ala i le tatalo. Valaaulia le susuga toeaina ia Tuifaanae, a o le a ia saunia le tatou tatalo. Matou Tama Paia e lou afio i le lagi, fiafiaga foi lenei taeao o mafai ona alafai mai lenei taeao fou. Mo foi lenei avanoa matou te talatalanoa i au Afioga Paia le Atua. Taunuu mai se mataupu e sili ona taua mo i matou uma lava le Alii e. O lava finagalo aua ne i matou ola aitalafu, faapopoleina ai o matou tagata. Ia avea le faasoa le Atua i lenei foi taeao, ia o se auala e mafai ona toe fagu ia i matou uma lava i le taua le Atua o le matou faalagolago ma faamuamua oe i lau afio, lau afio i mea uma. Ia faamanuia mai le Alii aemaise le faafofogaaga a lou nuu ma ou tagata, ia o le tatalo o valaau atu ai i lou suafa pele Iesu. Amene. Amene. Fiafia lenei taeao e faatalofa ia tatou faiaoga masani o le suesuega o le lesona o le faamoemoe, le susuga i le faafeagaiga ia Vine Sefo, ia faapea foi le susuga toeaina mai le Ekalesia i Alofau, le susuga toeaina ia Tuifaanae i lenei taeao fou. Malo soifua ia susuga. Ia, faamalo i le susuga Taitai ma le mamalu ua maimoa mai i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Alii. E faafetai i le Atua mo le suesuega o lo o tatou savavali ai, a o taula lava ia suesuega uma i le manatu autu o le pule lelei o mea mo le matai, seia oo i le aso e afio mai ai. O lea ua tatou i ai i le taeao lenei i le suesuega lona 5 lenei o le kuata lenei. O se tasi o suesuega e taua tele ma o se suesuega ou te iloa e leai lava se isi oo foi ia i tatou e le aoga i ai le suesuega o lenei taeao. Aua o lea o le a tatou vaavaai i le suesuega o le aso e faatatau i le feagai ai ma aitalafu, po o mea nono, a o nisi lea o vaega o lo o avea ma mea e punitia ai le tapuaiga a le tagata i le Atua. Aua pe a oo ina tele ia aitalafu po o mea nono, ia ona avea lea ma mafuaaga e le faamaoni ai le tagata i le Atua e ala i le faafoe o le sefuluai. Ia ae faapea foi le faitaulaga i le Atua. Ae o le taeao lenei ma le suesuega o le aso, o lona mau autu lea o lo o maua mai le Faataoto o lona mataupu e 22, a o lona fuaiupu e 7, o lo o i ai le faamatalaga a le poto o Solomona e faapenei, e pule le mauoa i e matitiva, e auauna foi le nomea i le ua aumai ai ana mea. Lona uiga, e so o se tagata e ola i lalo o mea nono po o aitalafu, e le o se tagata e ola fiafia aua e pule ai le na ia nono mai ai ia mea. Pe o le uiga lena o le faamatalaga a le poto o Solomona. Ae e tele mafuaaga e mafua ai ona faaaoga e tagata e so aua o le tala faamaoni e le o se tala fatu po o se tala e faifua. O le soifuaga ma le olaga lea ua tatou ola ai le susuga i faiaoga. E pei o le mea lea o lo o ola ai ia tagata i le aso o le aitalafu. Ina ia mafai ona tausi aiga, ina ia mafai ona fai mea faalelotu, mafai ona faatino aoga a le fanau, mafai ona faataunuu le tele o nisi mea. Ae o le aso lea ua aumai ai mo i tatou, pe afai e tatou te vaavaai ai, o se tasi lea o mea o lo o avea ma faamamafa ma mea punitia ai le tapuaiga a le tagata ma le faamaoni i le Atua, e tusa ma poloaiga ma folafolaga a le Atua. Lea la e aumai ai le suesuega i le taeao lenei i lona vaega muamua lau susuga i le feagaiga Vine. O le a tatou vaavaai, aua o lea o le a tatou vaavaai i le vaiaso lenei i nisi o mafuaaga e nono ai pe aitalafu ai. Ia atoa la ma le fesili taua nei, e faapefea la ona o tatou fofo, pe i ai se fofo mo le faafitauli. Aumai ai le vaega muamua o le suesuega i le taeao lenei lau susuga i le feagaiga, i faafitauli o le nonomea, i le vaega muamua o le suesuega o le taeao nei, a lea o lo o toe aumai ai le Deuteronome 28, fuaiupu 1 ma le fuaiupu 2 atoa ai ma le fuaiupu 12. E mafai ona e faamalamalama ma tatala faalautele le vaega muamua o le suesuega? Ia, lelei, faafetai mo le avanoa ua. O le mea muamua lava, o le mau lea o le Deuteronome 28 o le folafolaga a le Atua i le auala e manuia ai. E ala la ona nonomea le tagata ua le manuia. Ua le faamaoni. Ua aitalafu le tagata ua ma le faamaoni i lona tiute lea na aumai o ia o le au tausi mea lelei. Aua o i foi lea e aumai e le tausi mea lelei le tagata pe a ola nono ma aitalafu. Foi leaga lea na aumai e le Atua le malosi e fai ona tiute ma ona faiva ma ana galuega. O le isi la mea e sili ona ogaoga o le vaega lea, aua o le mea lea lea foi mai le Atua, ia outou matua faalogo i le siufofoga o Ieova, ma fai ana poloaiga, ona ou faasilisiliina lea o outou. Ieova lou Atua, i nuu uma o le lalolagi. O le folafolaga faapitoa a le Atua i tagata e fia manuia. Ae ka'u mai la, e ala la na ola na tupu le faafitauli, ua le manino ma le faalogo. Pe faalogo foi, ae le matua faalogo. E le fia faia. Ua leaga e i ai tagata e faalogo ae musu e. E fai. E fai le mea la e fai mai. A o lea ua fai mai le Atua, taimi e te faalogo ai, o faasilisilia oe. Leaga e faatonu mai loa e le Atua le auala e fai e le tagata. O le auala lena e manuia ai. Ma lea lea o le faamatalaga o le mea lea. Mea muamua, o le tagata foi lea o le faafitauli, e tolu faafitauli lea e aumai e mafua ai ona ola le tagata i le mea lea o le mea muamua, faatalale le tagata. Le gata i lea, ua musu le tagata e aoaoina i le auala e pakeki ai ma faasoasoa ai le tamaoaiga. E lona uiga, pe ala o le tala lea a Iesu, a le Atua, matua faalogo lelei mai. Ona e faia lea o le mea e tatau ona fai. O le isi vaega lona lua e mafua ai ona, o le mea lea o le manao. O la e, o la e i ai meaai. La e, aua o le isi tagata alii, la e i ai ia, la e maua le elegi, a la foi toe manao e ai le mamoe, a la e i ai le mea e tatau ona faaaoga. O tusa o le, a o le gata lena, o la e i ai se vae, o la e i ai se vae. A la ua manao, o la ua fau se vae, a la ua manao foi toe faatau le isi se vae. E tusa le ua le uma lea. Ua le uma le manao. Ae mataulia la o le auala la lena e faaaoga e alu ai lou tamaoaiga. Ma tele ai le mea e alu, ona ola ai loa lea oe ua e mafaufau. A tele lou manao, ia pei o le faataitaiga. Afai lava e amata lou olaga i le savali, savali. Aua e te faataitai fua i le tagata o la e maua lana taavale na ola mai, o la e maua le taavale e ona matua. Faifaimalie lou olaga seia oo ina maua maua le faamanuiaga a le Atua. Ae lou le ma, ae aua e te manao fua e te oo i le mea la e. Ia, tolu, o le isi mea, e ola mai lava le isi tagata. Ia, e ola mai e le i ai se mea e tua i ai, ua le lelei, atonu foi ua le lelei le amataga maiga o le aiga e matua. Aua o le isi lea mea ua safa ai isi fanau. Leai se fuafuaga lelei na faia e matua. E ola mai la i totonu o le aiga, e ola mai e ola. E ola mativa. O ia la mea uma, e i ai lava lona, e i ai lona aafiaga, ma e i ai le auala e tatau ona foia ai. O le auala e tatau ona foia, afai ua iloa ua i ai le faafitauli, taumafai e faaputu ma faigaluega ma saili. Taatia lea le mea lea o le manao, manao tele. O le isi la mea lea e taua ai le tala lea a Paulo ia Timoteo. Ou te manao ou te faitaua ia le tala lea a Paulo ia Timoteo i le mea lea o le, ia, aua o tatou e ese le mea lea o le moomoo ma le manao. Muamua Timoteo e 6 lona fuaiupu e 6 ma le 7 lea la. A o le amio atua ma le loto malie, o le oloa tele lava lea, o le mea lea ua malie lou loto i le mea lea ua e maua. Fai mai lea o le tala, o le mea sili lava lena tele o le oloa lelei lena. Fai mai lea o le fuaiupu e 7, lea la ua faitauina. Aua tatou te le i aumai lava se mea e tasi i le lalolagi, ua mautinoa foi tatou te le mafai ona aveese ai o se mea. O lona uiga o le faamatalaga a Paulo, e leai lava ma se isi ma se uma aumai ni mea o le lalolagi. Aua la e te manao e fai ke manao tele. Gata i le mea lea ua e maua. Aua e leai lava ma se isi o tatou, mafai se isi mea. I mea fai mai lea o le fuaiupu e 8. Afai ua maua e i tatou o mea e aai ai, ma mea e ofo ai, ia gata ai i ina o tatou manao. Aua le aua, a faapea ua, o le aso lea, na o le elegi le mea ua fetaui ma le aso, viia ma faafetai i le Alii ua maua le laumoli ma le elegi. Ae le o le gaugau a, na te i lea ua tuli le tamaitiiti aitalafu i le faleoloa. Mai alu ia fai e, fai i le faleoloa faamolemole aumai ia se tatou poga mamoe ua le lava foi ai ni ele. Afio i mea aiga aumai e le Atua, o lea ua maua le faamanuiaga. Ma le fuaiupu 9 e faauma ai. A o e manao i le fia mauoa, e maua i latou i le faaosoosoga, ma le mailei ma le tuinanau e tele valea ai ma leaga ai, o mea ia e goto ai tagata i le fanoga, faafanoga, ma le malaia, ae sao lelei ia. Tou te iloa outou le mea lea o le ola aitalafu. E ai mai tala le agaga ae i le isi taimi o i inei i Samoa. E lelei lou moe fia ai, nai lo lou moe aitalafu. Leaga e sao lelei ia. Ae moe fia ai, na e ala ifo a le taeao ua tea lou fia ai, pe a, pe a, ae moe aitalafu. E ke moe nei e mafaufau lou aitalafu, e toe ala ifo lava, o la e i ai le aitalafu i lou mafaufau. O le mea la lena e sili ai ona aafia, e sao lava la, e te pologa ai. Ia ma oo ai lava e oo atu i le faafagogo. Aua o le mea e tupu ai, o le gaoi loa falepuipui. Faafetai. E taua, aua lea ua e aumaia ia isi maimoaga ia taua e lua, ae i ai ma le isi vaega mulimuli na e tolu, o le tagata lava ia, e lelei mo le tagata e le tapena ma faaputu mo aso leaga. Nei tio fai mai le faamatalaga a le Faataoto foi lea le masani Faataoto e ono faapea o suma gase a le pai e. Ina e alu e le loi e vaavaai i lana amio ina ia poto ai oe, e leai sona taitai po o se leoleo po o se pule, ae saunia e ia ana meaai i le tausaga vevela ma faaputuina ana meaai i ona po e seleseleisa i tua. Mai loa le pai e e te taoto seia afea, seia e tulai afea lou moe, se i toeitiiti sina moe, toeitiiti se mata moe, toeitiiti se piilima e taoto ai, ae oo mai lou mativa e pei o le malaga, ma lou le tagolima pei o le tagata ua sauni lana auupega. O le mea lea e aumai i le vaega mulimuli, fai mai o le mativa e sau e pei o le malaga, aua o le malaga, e tapenapena, faasolosolo uma mea uma seia oo ina sau le malaga e oo mai. Faapena foi la la te faatusa e Solomona, e le oo loa i le taimi lea te paia ai pe lea te le lea te faatalale ai, ae faifai e oo mai lava, ae saumalie lava. Ae o le ata lena o le le tapenapena lelei, aua a oo mai loa mai o le olaga, ia ona pisi lea e saili po o fea se mea e maua ai. Ia o le pau lava le mea e kapa ai o le gogo, o le aitalafu. A oo mai faalavelave o le aiga, leai se mea sa faaputuputu mai i le taimi a o lelei le soifuaga. Ae ia pau lava le tali o mea ia o le nono po o le aitalafu. Ia pe oo mai foi mala po o faalavelave faalenatura. Ia o le mea lava muamua e fai, o le nono lava, ae pei o isi ia mafuaaga e mafua ai ona oo le tagata i faafitauli, ona o le le tapenapena lelei i taimi e sologa lelei ai. Ia ae e oo mai aso leaga, ia lea la e fai mai le fautuaga, e toe vaai i le loi, le manu laitiiti lea. Aumai le vaega lona lua lau susuga i le toeaina Tuifaanae, i fautuaga a le Atua pe tatau ona mulimuli ai le tagata i le vaega lea lona lua o le suesuega. Pe mafai ona e faasoa mai ma faalautele le vaega lea lau susuga i le toeaina? Ia, se i faaopoopo atu ai i le vaega lena o le mea lea o le manao lasi. Aua e pei o le mea lea ua ou vaai tele o tagata, ia, e tele, manaia mea taavale faaaoga, fale e nonofo ai. Ia, e matua leai lava se faafoi o le vaega a le Atua, fai mai ia malaki, aemaise foi le matai foi le 633. Aua o le isi la mea ua tele ai mea o aiga malepelepe, pe tatou vaai foi i le aso, mai le 80% ia divorce, aiga ua tetea. Ia talu ai la mea o le ola le fuafua lelei, o le ola foi manao lasi. Ia ua le ola fuafua lelei. E le faa-Peretania fai mai live within your means. O mea ua tatou maua. Ia, faafetai foi lele aua. Tele mea maua ai le kiki tupe maua mai. Ioe, isi faa-Peretania, be content to what you have. O a mea o tatou maua, ia, pau lava o mea o foai mai e le Atua. Ia, e taua ai le vaega lea o le fautuaga. Ia, Mataio na e 6:24, fai mai e leai se na te mafai ona auauna i alii e toalua, aua e inoino o ia i le tasi, ae lofa i le tasi. Ae le o lea, e faapipii atu ia i se tasi, ae faaleaoga i se tasi. Tou te lē mafaia ona auauna i le Atua atoa ma mamone. Ia, te iloa e le mafai ona tatou auauna i ni matai se lua. Filifili lava tatou, ia, po o le Atua, ia po o mea o le lalolagi lea tatou te i ai. Na foi e foi le muamua na Ioane e 2 fuaiupu e 15. Foi e lau Tusi Paia alii vine. Aua tou te mananao i le lalolagi, po o mea o i ai i le lalolagi. Pe afai e manao se tasi i le lalolagi, e le o ia te ia le alofa i le Tama. Ia, e tatau lava ona tatou, aua tatou te mananao i le lalolagi. Ia tatou faamuamua lava le Atua i mea uma. E talitonu lea e faamanuia mai le Atua i o tatou tatou aiga. Na foi le Roma na e 13 fuaiupu e 8, fai mai o tatou kerisiano, ia tatou faia le mea sili, aua ne i tatou aitalafu i se isi. E iloa o le finagalo na o le Atua. E foi na tatou vai faatumuaga a tatou lesona. Ia mai e 26 mau na e faailoa mai e negative e le tatau na. E silafia mamao lava e le Atua. Luga a tatou faalogologo lava ma vaai i le Tusi Paia. Ou te iloa o le mea sili lava na fesoasoani mai ai i tatou. Ou te iloa foi tatou foi na tautinoga i le taimi na tatou papatiso ai. Aemaise lava le taua o le mea lea o le faafoi o le vaega a le Atua. Ia na faamanuia mai lava lea o le Atua ia tatou so o se, ia, so o se taimi. Faafetai. Taua le tala a Ioane lea fai mai, o ku ke magalo le lalolagi, a ku magao le lalolagi, ua ku le alofa i le Atua. E matua tele lava lona aafiaga o le tatou va ma le Atua. Pe afai tatou te magao i mea a le lalolagi. Aua a tatou fesiligia o mea a le lalolagi, o tuigagau. Ma me, o le tuigagau foi le ai alii. Ua e oo ai i le ai o le tuigagau lea. Ua o le mea lea lea ua e maoga. A o fai lava le tala a le isi toeaina, se ua ka maoga e fia ai a ona o le maoga. A o le tuigagau mea, o la e fafaga le mai o lou tino, o le isi taimi. Aua a oo loa la ina tatou tuigagau le sao o le mea, ona tatou mamai loa lea. Ua le lava la le auala e tatou tautua i le Atua. Ma le isi mea, a tele lo tatou manao i mea ia, ua leai so tatou manao i le Alii. Na o mea a le lalolagi lea tatou te i ai. Ae taua tele la le faamatalaga lea. E tatau ona tatou alolofa i le Atua leaga o le Atua na faia tatou. O mea o le lalolagi, e moi e aoga, ae le o mea muamua ia o le olaga. Ia muamua le Atua na faavasega mai lea o le Atua. Mea e talafeagai i lou olaga. Leaga o isi taimi, e muamua mea ou te manao, manao faapito. Ae mulimuli le Atua, e toe apa atu la ua mai. Fai mai le Atua, ia, ai, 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 koe fai mai le faamalolo. Tiga e fai atu e ma, au, a, soga fai. La ua aafiaga la o le mea. Ia faafetai i le Alii i le vaega taua. E taua aua o le mataupu lava lea e ono lea e sau ai le faamatalaga lea o le auauna i alii e toalua, a o le mataupu foi lea o lo o i ai le faamatalaga a Iesu, aua o le lauga lea i luga o le mauga i le fuaiupu e 32, a fai mai, o nuu ese latou te saili i mea ia o meaai, o lavalava, o mea e nofo ai. Ae fai mai ia le faamatalaga a le Atua, a Iesu, e iloa lelei lava lo outou Tama e aoga mo outou. Ae le o mea la na e ave i ai le faamuamua, o le mea e ave i ai le faamuamua lea e sau i le fuaiupu e 33, ia outou muai saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. A, lona uiga, e le o, o la e silafia lelei e le Atua o mea na e aoga mo le tagata. Ae i le auala a le Atua, e tatau ona faamuamua ia. Ona a faaopoopo mai lea o mea ia. Ae o le auala a le lalolagi i le aso, o le faamuamua o mea ia o le lalolagi. Ia ae faatoa manatua lava le Atua ina ua leai se tupe i le taga. Pe totoe mai le sui o le faatau, e fai ai ia, faafoi ai ia le sefuluai ma le taulaga. A o le mea foi lena e mafua ai ona nofo aitalafu ia le tagata ona o le sese o le auala ua ave ai le faamuamua, ae le faamuamua le Atua o ia e ou ia le tamaoaiga. Lau susuga i le feagaiga i le vaega lea, o le a la se fofo, aua o le fofo lea o le a tatou oo e le i ai le fesili, e faapefea la ona o ese mai aitalafu? A o le a la se auala po o le a se aoaoga a le Tusi Paia e mafai ona fesoasoani mo le tagata pe a faapea o lea o lo o i ai i le siosiomaga pei o tatou i le aso? E manaia aua o le mau autu lea o le tatou lesona, le matua tauloto lea o le tatou lesona. E pule le mau i e mativa, matitiva. E auauna foi le nō mea, i le ua au mai ai ana mea. O le mea muamua, afai o lea e te nofo pologa i se tagata, o le mea e te faia, taumafai e alu ese mai le mea lea o le pologa. O le fesili la, o le a le mea e fai? Taumafai oe e fai se auala e te mafai ai ona e le toe oo i le mea lea o le pologa, o lona uiga o le mea lea mai. Aua e te toe ola. aitalafu. Ae tatau ia oe ona e vaavaai lelei, faasoasoa lelei lea. Ia tupe le maua. Lua, o le faia lea o le feagaiga ma le Atua ma le taimi lava lea, a o ia faamanuia, o le a totogi uma o aitalafu. O le isi taimi, e te aitalafu, ae maua le faamanuiaga o lou totogi ma mea na aumai e le Atua. A ua e musa totogi lau aitalafu. Ae galo ia oe, o la e i ai le... Ua fai le tala a Iesu, ia ave mea le o o lo o tagi ana, ia na mea, o nisi taimi. Ki ngā anga tangi le tagata o la e fealuai ua la e tafakali mai le aitalafu. A ua piu e faaleago e ma se o se kai. Nga o la i le taimi ke lua faafesagai ke lua fetaui ma le tagata e aloalo ai. O le mea e tatau ona fai ia oe le e nofo aitalafu, e tatau ona faaaoga lau tupe e totogi lau aitalafu ina ia toe faamanuia mai le Atua ia oe. Leaga o le isi taimi, mea nei o le tagata aitalafu, leaga le mea tagata e pepelo alii. O le tele o excuse, ae o o masani la ua lua faafesagai mai solo. Ua pisi lava si ou uso. Ua le maua se avanoa, ae sa maua lava le tupe i le taimi lena ua le oo. Ae o excuse uma na, ua tele ma le aafiaga. Aua e moi lava fai mai e le o se agasala le aitalafu, ae fua la i ona aafiaga, e matua tele lava le aafiaga e maua ai lava le tagata i le oo i le mea lea o le agasala i le mea lea o le aitalafu. Foi lea la fanau ai le pepelo, fanau ai le lafilafi, fanau ai le aloalo. O le isi vaega taua o le mea lea. Ua ou lima i le faatinoina o lau vaega, fai le lisi, fai mai fai le lisi o aitalafu. O le isi taimi, e muamua, o le manatu o le tagata, tuli muamua lea, le mea tele. Ae galo i le tagata, ae tiai ai le mea laitiiti. Ae galo i le tagata, e alu le mea tele, a o la e amata atu ai ona tele le mea le laitiiti. A o le mea e tatau ona fai, totogi le, amata totogi faatea le mea laitiiti lea, ia ma faasoasoa e i ai sina mea e ave i le mea tele. A o le tele o le taimi lea ua i ai, a, leai o le aitalafu ia na se mai mea, aua le popole i ai, vave lava. Ae oo foi i le isi taimi, ua i ai foi le mea e toe tupu i le isi taimi. Ae o le fuafuaga lelei la lea, aua o le mea lea fai mai, e pule le mauoa i le tagata mativa. O le mea la e fai e le tagata mativa, faasoasoa lelei lona tamaoaiga. A manao e aua toe ola i lalo o le pologa i le mea lea o le tagata maua, fai la ia le auala lea. Taumafai e faatea lana aitalafu. O le a le auala e faavasega lelei lona tamaoaiga. Ia o lau lea faasoa. Taua aua e taua tele le vaega e lua lea sa e faasoa ai lau susuga i le feagaiga, a osi feagaiga ma le Atua, ma totogi uma le aitalafu. Totogi mo le sefuluai. Ia, aua o le uiga o le uiga lena o le faamatalaga osi feagaiga ma le Atua, o lona uiga e faamaoni i le Atua i lana sefuluai ma le taulaga. Faamanuia mai Ona faamanuia mai le Atua, ona maua ai lea o le tupe e totogi ai le aitalafu. Ae le o le faamanuia mai o le Atua pei o le na e saunoa, ae le faamanuia mai le Atua ae toe uma i le faiaiga lele i le tupe lea sa faamanuia mai le Atua. A lea e i ai mea sa tatau ona e i ai mea taua, ae i ai mea sili ona taua atu i le olaga ma le soifuaga o le tagata. E taua le taumafa ma le tausami, ae e sili atu ona taua le totogi o le aitalafu aua e pologa ai ma le faamaoni ai i le Atua. Le fai mai le faamatalaga i le Eperu 13 fuaiupu e 5, ia aunoa a outou amio ma le mata peapea, ia gata iā outou manao i mea ua ia te outou. Aua ua fetalai mai o ia, ou te le tuua lava oe, ou te le tuulafoai lava ia te oe. O le folafolaga lea a le Atua. O le folafolaga lea a le Atua i le tagata e faamaoni i lo laua va, ina ia mafai ona faamanuia mai le, e le tuulafoaiina e le Atua ona tagata. Ae finagalo le Atua e faamaoni ia te ia, ia ae faamaoni foi i le va ma le isi uso a tagata lea sa nofo aitalafu ai. Lea la o le isi la lea mea o lo o tupu i le aso, mo le tagata foi lea e pepelo, ona o le naunau ia fia vave ona mauoa, vave ona maua se mea, ma o le tele o tagata i le aso, o le fai togafiti la o tama ia, fai togafiti, e fai togafiti foi lele lelei, lelei e mauoa ai. Ina ia mafai ona vave ona mauoa ai. Lea la lau susuga i le toeaina Tuifaanai, lea aumai ai le faamatalaga lea i le Faataoto e 6. Se i faasoa ma faalautele lau susuga i le toeaina. Te iloa e tusina o Faataoto na e tolu a. Ke iloa e leai se isi fautuaga poto lea o Solomona. Tuai fautua mai lava i le mea lea o le pei la o le mea lea ou te pikia mai i le mea lea o le co-sign foi lele. Guarantee. Ou te iloa na lavea ai le matou aiga. Alu atu lava le isi loomatua i le falemai ma ole, ole si ou toalua faamolemole o ia ua fia alu e ae faamaoni o le a totogi. O le a la le mea na oo i ai? Na maua lava le tupe a le loomatua alu i fafo. Ae vili atu le bank i le matou aiga. Ia, totogi le. Ia, o le mea e fai uma lea na totogi e le matou aiga ae foi mai le loomatua. Se pei e leai se mea na tupu. Koe alu atu lelei lava le loomatua e talavai, e leai ma se mafaufau o le loomatua i le loan lea na. E oo lava foi la i le tatou aiga. Ua i ai taimi e ole mai ai le po o lau fanau faamole, ia o au lea e fai lau galuega. I lau galuega, ae se i totogi mai lava, se i fai mai lava sau loan foi lele. Guarantee luga. A ita vaai po o lou aiga, o lou uso, lou tuafafine, ia aua ne i faia lea mea o le nofo foi lea e faamaonia se mea faapena. Ia aua e oo lava i ou itutino ma minou tagata o lou aiga. E taua la le tatou faalogo i fautuaga a Solomona. Aua lea e sau i le tatou suesuega, mai e maua le 75% o i latou ua saini e faamaonia se nonogatupe e iu ina totogiina lea. Ia le, ia vaavaai le payment. E matua le sao ai le saunoaga o ka tele o tagata pepelo. Aemaise lava, ke masalo ai se isi vaega sili ona talanoa mai ai Iesu tele o lana talanoa. Ia o mea lava nei tau Tau tupe. Tau tupe. Ae leai lava se isi mea tatou te tapa i ai, o le Tusi Paia ma le Afioga a le Atua. Auala e taiala ai. Auala e taiala ai tatou. Ia aua o le taimi nei tele o tagata e oti mea lea o le credit card. O le matuai tele ua afaina ai aiga, ua le lelei ai foi lumanai o nai fanau. Ia o le tele foi o nai fanau lea ua aoga i lenei taimi, e le taugofie mea o pili o aoga. Ia o le mea la foi, ia na o le uo o tupe, ia o oe la o le a totogi. Le mea lena e taua ai lava le tatou ola. O a lava mea ua foaina mai e le Atua i lea aso ma lea aso, ia tatou faafetai. A o le mea taua, o le faamuamua o le Atua. Mataio 6:33, ia outou muai saili lava le Malo o le Atua. Ia o a isi mea sau i tua, ia e mafai ona fesoasoani mai le Atua. Mai le Faataoto le 28:20. O le tagata faamaoni e tele mea e manuia ai, a o le ua faatalise ona mauoa, e le faasaoina o ia. Ia aua ne i tatou fai se alavave foi lele tatou te maua ai. Aua ou te iloa e le o se auala lena a le Atua. Ia, faafetai. Taua. Tele lona aafiaga o le mea lea o le tagata e fia mauoa. E tele ai auala sese e fai. Ia ae pei o le mea lenei. E isi tagata e faigaluega i faletupe o falepuipui le mea lea. Foi lea lea ua ona faaaoga le auala le lelei e toso mai ai tupe, ae le o ni ana tupe. Pei foi la le mea lea fai mai le tala, taua le fautuaga a ai foi lea a Solomona. Mai alu atu tagata ia oe e te manao e ke faamaonia le loan, faasino i ai le auala. Mai Solomona fai ai i lau e alu e faaalu lona taimi e fai ai se galuega. Lea la e aumai ai le mau lea na aumai le faatau i le loi. Aua e vaavaai i le fautuaga a Solomona lea mai mai lou tali e ua fai ma moni o lau uo, afai o fetagofi i lima mo le tagata ese. Ua mai le ia oe i upu o lou gutu, ua maua oe i upu a lou gutu. O lenei, lou atalii e, ia faia le mea nei, ua ia laveaiina oe pe a oo mai le pule a lau uo ia te oe. Alu ia ina ifo ma e nati atu i lau uo. Aua ne i moe ou mata pe tulemoe ou laumata. Ia e laveaiina oe e oe, e pei o le sevi ai le lima, e pei o le manu foi ai le lima o le fai mau, fai mamanu. O le uiga o le faamatalaga a Solomona. Ia e mataala i le tagata lea. Lea e alu atu ia oe. Le a alu atu ia oe, ia e totoa. Aua leaga o le isi tagata, e pei la le mea lea ua faamatala e lau susuga toeaina, le aafiaga o le tou aiga, ona ua vave gaoioi. Ae sa tatau ona matau lelei ma fautuaina le tagata lea i le auala a le Atua e le fetaui. Ma fai mai, ia e tago oe e lave, laveai oe le le sau i le tagata lea. Fai mai lea o le tala faitau loa lea o le mea lea fai mai le tala a Solomona. Fai le tagata na e alu e matamata i le alu e matamata i le loi. Vaavaai i ai. Na aumai lea le ola aita, aitalafu. Aua pei foi la le mea lea, ona mafaufau lea o le tagata lea, mea tonu lava lea e tau le tagata pepelo e fia mauoa. La ua manao i tai pei o lenei, la ua ou faapea, ia, fia tele lava se, fia maua se matou taavale fou, leaga ua tuai le matou taavale. Ona alu loa lea taumafai e faaaoga le tagata lea, e guarantee ina pe faamaonia lana loan, ae maua le loan faatau le taavale, Ae le toe faamaoni ia. E totogi lo. O le matua pelo. Mea foi la lea, tele le lesona ua aoaoina ai au li. Foi leaga i le taimi nei tatou te savaliga. Ua toe aoao mai kia. O le mea la lea ua ou iloa nei, e le tatau ona ou ioeina ma faamaonia se se loan a se isi. Leaga o lea fai mai, e laveai lava e oe oe. Lona uiga e tatau ona muamua e mafaufau ia oe, ae aua le faia le lua va, aua o le isi lea mea e tupu ai le sese, o lou manatu, ia leaga ua si au uo lava. Ae le o lau uo lava e ke toe amoa ai le avega. Ia, faafetai. E le o le, pe le mea le mai e ka moe ese. Le mea ka ma le mangu e whaka. O pei o le sevi, aua o le sevi e alu e lafi pe a vaai mai lona feet. Molulolu. Ia. E taua aua e i ai foi le fautuaga a le Aposetolo Paulo i lona talifaliga o Timoteo, ae muamua Timoteo mataupu e 6 faapea 9 ma 10. Fai mai a o e muamua o e manao i le fia mauoa, e maua i latou le faaosoosoga ma le mailei, ma tuuinanau e tele e valea ai ma leaga ai. O mea ia e goto ai tagata i le fanoga ma le malaia. Aua o le manao i tupe o le pogai lea o mea leaga uma lava. Ua mananao tele i ai nisi ona sese ai lava lea o i latou i le upu o le faatuatua. Ua tuia ai, ua ati i latou e latou i puapuaga, ua oti i latou e i latou i puapuaga e tele a ua toe usa le mea lea, ua toe eli lava e latou o latou ua tuuga mau a ua o le mea lea ua amata ona o le manao tele a o le manao o le fia mauoa pe o le mea lea e i ai le suesuega ua fia manao ia maua vave i se auala le lelei ma le manuia ae avea ma mea e oo mai le puapuaga Oo i le falepuipui. Oo i le falepuipui. O e isi vaega ona o le le fuafua lelei. Se pe e le pokapo, e le pokalame o kau whaalongo mea foi e mai ku pe fafo a. E hoi le mawhai ngā join ina. E si ngā awala le kau fas. Ma, e, kai pe o le one coin foi le isi Ua manatu le tagata, e ave le mea le kiki. E tele le mea sau. Ae uma e whango, uma kupe ae le isi mea sau. A la e nofo, la ua loan i le bank. O le mea la e soo i le loan i le bank. O le alu e nofo i Carrefour. Te vai la le tele o lona aafiaga le mea. E matua tele. Le mea le credit card le ua Ia ou te iloa se tasi na mea o le mea lea o lo o taumafai, o le mea lea o le le faamaoni i le toe totogiina. O ai lea, ia, ona e faalagolago pei e foliga pei se e faalagolago i le tagata. O ai lea a iloa e mafai, a iloa e le mafai. Ia o le pei o le fautuaga lea sa aumai i le suesuega o le aso, ia e soifua ma ola i le mea lea i lau tupe o la e maua mai. Ia aua ne i ova atu i sau lau totogi e 200, a la e te ola i lou olaga foi e 500 lona taugata. Ia a le na o le 300 le, na o le 200 le totogi lea e maua mai. E le mafai ona ona gafatia le tulaga e pa e tatau ona e soifua ma e ola i le tulaga o lou tamaoaiga e mafai ona maua mai. Ae e i ai mea taua o le olaga, e i ai foi mea e sili atu ona taua. E le o mea uma e tatau ona vaavaai ae o le mea finagalo lea ia faamaoni la pe a faapea o le mea lea. Ae o le fautuaga ia aua ne i ia aloese mai le tagata kerisiano i le mea lea o le ola aitalafu ma le nono o mea mai isi tagata, aemaise lava i mea tau tupe, ona o le tulaga o lo o tele ai faafitauli o ma le faamaoni ai loa le tagata i le Atua. Pe o le isi lena mafuaaga o le le faamaoni ai loa le tagata i le Atua. O lea o le a faamuamua loa mea ia, ia ae faamulimuli le Atua ma le feagaiga nosia ma le Atua o le a faamaoni lo laua va. Pe o le mafuaaga na ma isi na, ia e tele lava mea faaosooso ma mea o mailei a le tiapolo i nei vaitau. Tele foi ia tamai fale foi ia e te mafai ona e alu aitalafu mai le 200. E te alu mai ai, e le gata o nei a faapea atunuu i fafo. Ae totogi, ua ita koe afa le totogi o le tupe lea sa aitalafu mai. Ae foliga e manaia. Ia lau alu muamua, manaia sau alu atu totogi uma. Toe alu atu faalua totogi uma, faatolu loa ua le gafatia. Ia ma faaputuputu ala ia lea seia oo ina avea ma avega, ia ma oo mai le puapuaga i le tagata kerisiano. Le manaia o lou faitau i mau ia o le aumai e tusi o Faataoto e Taoto 17:18 i lona faa-Peretania lea i le Living Translation, New Living Translation. Mai it is poor judgment to guarantee another person debt or put up for a friend. O fai mai, o matua vaivai a sau faaiuga ma sau decision e fai. Pe o le faa-Samoa ia o le tagata ua leai sona mafaufau. Matua vaivai lava lau mafaufau ma lau faaiuga. Ma le sao lau faamasinoga i le mea lea la e faia. Pe afai e te ioeina se loan a se isi, pe te faamaonia. Lona uiga la e aoao mai au, o le taimi ou te faia le mea, matua valea ma le lelei lou mafaufau, toe vaivai lou mafaufau. O lea la ua, ia au lava ia o le lesona lenei e aoga tele. Fai mai le faamatalaga, afai e te le, lea mai le tatou lesona, afai e te le o nofo aitalafu, ae aoga lou talanoa i se isi. Ia aua ne i ola aitalafu, aua foi ne i faia lea mea o le taumafai e tausi le va lelei ma le isi tagata, ae pologa ai oe. Aua o le mea sao lava, ae guarantee le loan lea e le totogia. Lea ua e pologa ona o le sese o lau faaiuga. Vaivai le faaiuga lea na e faia. O le mea la lea ua aoao mai, e le tatau se tagata kerisiano na ioe i se mea lea. Talanoa i le tagata, ia malie. Ia, e te ua tupu se, e te ua e faifai e mai pe ke faaletonu ae le tigaina ia. Malie ia ua ke alu e ke lou. Alu e fai se maumaga. Vai manaia o le fautuaga lea. Alu e fai se maumaga. Ia, ona fiafia lea. Manaia. Sao, sao oe. Koe sao ngai. Faafu. Ua pei o le mea lena ou te iloa le tele ai foi mea o mai. Ia nga? Foi le mea commit suicide ai se tagata. O le uma na totogi lau, ia lau loan, ia na e kapa loa, e pei foi la faalogologo foi lele. Mai even lava le immune system o le tagata. E aafia tele. Uma lava le luga e tau ala. Soifua maloloina. Silia i le alii po o se mea. Taumafai pea le. Ia mai loa lea le tatou vaega mulimuli lea o le suesuega, o le vaiaso lenei. Aua pe afai e te faitau i le tusi lena a Deuteronomy 15, e te maua ai i le Tulafono a Mose e i ai le aiaiga o le umi o le taimi e tatau ai ona nofo aitalafu le tagata. Lea e aumai ai le vaega mulimuli lena o le suesuega, le taimi e uma ai ma mea e maua mai i nonogatupe, lona uiga e i ai le taimi faatapulaa. Lea e tatou te malamalama ai pe afai e faitau i le Deuteronomy 15, e lea tatou te nofo aitalafu ai lona. Faapena foi ia i mea ia o nonogatupe i taimi nei, e i ai le taimi faatapulaaina e tuu mai ia te oe, e totogi ai ia lau aitalafu. Lau susuga i le Toeaina Tuifaanae i le vaega faaiu o le suesuega, faasoa mai lea ma le susuga i le Feagaiga Avega. Ia, lea la o faitau atu e faasoa mai. Ia. 15 foi muamua o le 5, fai mai e oo i le tausaga e 7 e te fai ai se faasaolotoga. O le uiga foi o le faasaolotoga lenei, e taitasi tagata e avatu mea ua aitalafu mai ai le la te tuaoi, na te tuufua atu i ai. Aua ne i faaau atu o ia, ia toe aumai e ia i le la te tuaoi po o lona uso, aua e taua lea o le faasaolotoga a Ieova. O se tagata ese e te faaau i ai, o lau mea ua i lou uso, e te tuufua atu i ai, ina ia leai se tagata ia te oe o mativa, auā e matuā faamanuia e Ieova le nuu, ua foaina mai e Ieova lou Atua ia te oe e fai mou tofi e te maua lava. Afai lava e te matuā faalogo i le siufofoga o Ieova lou Atua, ia e anaana e fai i nei poloaiga uma lava o te fai atu ai ia te oe i le aso nei. Lau susuga i le Feagaiga. Taua ia o le makalia o le auala lea sa pisi auala o se leleiga foi lea ma se faasaolotoga na fai e le Atua. E lua mea i lona tulaga i lau vaavaai ai i le poloaiga a le Atua, o le tagata nofo aitalafu ma le ola faamagalo o le tagata lea sa gogo ai le tagata lea. Ua fai la e le nuu o Isaraelu le fuafuaga lea. Ia, ina ia ola saoloto tagata aua ne i toe isi sea. E pologa ia lagona e tagata e tasi i latou uma, leaga o le nuu o le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Atua, afai lava o lea e te iloa o lea e te aitalafu, a na e maua mea, alu e, alu e ave, faafoi i le. A o oe foi lea e te iloa o la e nofo aitalafu se isi ia oe, ua iloaga ua le lavakia e lea tagata, ia malie lou finagalo, faamagalo e faasaoloto. Leaga o tausaga ia e fitu, o le tausaga lona fitu lea, o le taimi o le saolotoga, a o le ata foi lea o le Sapati. Aua e fai mai e fai faasapati le tausaga lea e fitu. O le o i le Atua toe momoli mai le feau lea a le Atua. O le taimi e faasaoloko ai ia tagata o le Atua, e tatau ona oo, e pologa ai aso e ono o le vaiaso. Ae oo loa i le aso fitu, sau saoloko lona mafaufau. Aisea? Leaga o lo o faasaoloko tatou e le Alii mai i le tele o mea o aso o le vaiaso. Faapena uma le mea lea ua toto e le Atua e manao i le nuu o Isaraelu. Po o ai le tagata sa faaletonu le lua va, ua oo i le taimi e tatau ona lua faalelei, tausaga lea o le faasaolokoga i le tausaga lona fitu. Ia, e i ai foi le Iupeli Siliva e faamanatuina. O le isi lea taimi o le freedom o le nuu o le Atua, le 25 tausaga foi lea atofa ai. Ia, o le taimi lena e faaumauma ai lava aitalafu, ia, ae maua le saolotoga o tagata. O le feau lea toe momoli mai, ia lelei totonu, ia lelei le nuu o le Atua. O e le sa aitalafu, aua le maua, aua le maua o nai ai mea, ona e musu lea. E totogi le aitalafu a le tagata, alu e totogi. A o oe foi lea ua fai a vaai atu au ua le lavakia e le tagata lea, lea e nofo aitalafu e, ia e lagona lea lagona o le faamagalo, o le taimi o le saolotoga taimi lea. Ia, tatou uma, a tuu loa i se isi feasao, tatou le nofo aitalafu i luma o le Atua. Tele ai o le totogi na totogi ai tatou, e le o tupe po o auro po o ave o taua e Petero, a o le ola o Iesu Keriso na ofu mai. E totogi ai tatou le tatou te nofo aitalafu. Faafetai. Ngai le, a, ma ele, e ua o ke lo kunga a foi Israel, pologa, i ono tausaga e pologa. A, tena ben pologa, ia a o le tausaga lo fitu. Tausaga saoloko. A, ma ia le, mai ngai te au le, faafetai. Taua aua lea ua i tatou i ai i le faaiuga o le suesuega o lenei taeao. A, pe afai e toe vaai i le ata tele o le faasoa ma le suesuega o le taeao lenei, e leai se faamatalaga a le Tusi Paia faapea o le aitalafu o se agasala. Ae e ala ona fautua le Tusi Paia ma aoao mai tatou e aloalo ese mai le vaega lea, ona o lona taunuuga. E aafia ai la i tatou ma lo tatou tapuaiga ma le va o le tagata ma le Atua. E pei o le e le faapea la o fai mai le Tusi Paia o le agasala, ae o lona taunuuga, ae o le nono, o le vaega mulimuli lava lea pe afai ua siliga lava se isi auala e tali ai le manaoga pe a faapea o se mea matuai taua lava i le tagata, ae pe afai ua leai lava se isi auala ua uma ona saili ma taumafai ma galuega mea uma faapito, ae afai le isi auala, a pau lea o le auala e mafai ona fesoasoani ai, ae o le mea e finagalo ai le Atua, ia aua ne i punitia ai le faamaoni i le Atua ma le faamaoni e totogi ia le vaega lea o lo o nono ai le tagata. Pei ona faasoa le susuga i le faafeagaiga, o tatou o lo o nofo aitalafu ai i le Atua i aso uma. E le gata o le taimi o lo tatou le faamaoni, o mea uma o lo o tatou faatamala ai le o le avea o tatou ma auauna tausi mea a le Atua. E tele lava taimi o lo o tatou nofo aitalafu ai i le Atua. Ae faafetai i le Atua o lo o ia aumai lava le avanoa e aoao ai tatou pei o le suesuega o le aso, ina ia mafai ona tatou aoaoina, ina ia mafai ona tatou alo ese mai, ae le gata i lea, e i ai le auala e mafai ona toe faafoi ma amata se savaliga fou, ina ia mafai ona savavali i le amataga o lenei tausaga 2023 i se auala e ese mai i le tele o auala sa tatou ui mai ai i le tele o tausaga ua mavae. O le faanaunauga ma le talitonuga ua faamanuia le Atua i lau faafofogaaga i lenei foi suesuega o le aso, toe valaaulia foi oe le uo pele i lena vaiaso soosooina o suesuega o le Tusi Paia, atoa ma le polokalame lenei o le lesona o le faamoemoe mai ia te au ma le aufaigaluega, ia faamanuia le Atua i tiute, feau ma galuega o lenei aso, atoa ma lenei vaiaso ia o tatou toe feiloai i le vaiaso o muamua. O le a fai le tatou tatalo faamaea le suesuega o le aso. Viia lava oe le Atua, aua o lou finagalo alofa ua matou faalogo ai i lenei taeao ma le suesuega o le aso. Ia e toe faatonutonu ai o matou ala, ia aua e leai lava se isi o i matou e sao mai ai. E oo lava i e maumea, e oo i e aoaoina lelei, o i latou uma o lelei galuega o lo o aafia i lea lava siosiomaga e pei foi o i matou i lenei taeao. Tatalo le Atua, ia e aoao i matou ma e aumai le lototele, faamanuia lau afio ma ia e faia e tusa ma au folafolaga, e te le tuuina, e te le tuuina lava i matou le Atua, e te faatasi ma i matou. Faamanuia ia i latou o e oo mai moa ma silasila mai ma faafofoga mai lenei polokalame, e faapea foi lau aufaigaluega i le aso o lou suafa Iesu. Amene.